Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta hateten, tinan ne'e governu sei sosa agrikultór sira-nia hare kulit. Tanba ne'e husu ba agrikultór sira atu hasa'e produsaun hare iha rai-laran. Antes ne'e agrikultór sira husi suku Matahoi, postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, kestiona katak durante ne'e agrikultór sira iha Uatulari halo natar barak, maibé governu la sosa rezultadu produsaun hare, nune'e desmotiva sira hodi halo natar tinan ida dala rua. Ligadu ho preokupasaun ne'e, bainhira GMN konfirma ho Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta hateten, tinan ne'e governu sei sosa agrikultór sira-nia hare, ho nune'e husu ba agrikultór sira kontinua prodús hare tinan ida dala rua. Sin, loos. Ida-ne'e duni, ne'e maka ha'u ko'alia ona ho Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonómiku. Ha'u rekolla hela dadus kona-ba produsaun hare iha ita-nia rai-laran. Agora daudaun ne'e ita hatene katak ita halo ona kolleita iha parte balu, hanesan husi Maliana nian, Covalima nian, Ainaro, to'o mai iha Baucau, Bemasi, ne'ebé, mas iha fatin seluk seidauk kolleita, hanesan iha Viqueque, iha Lospalos, mas agora daudaun ami rekolla hela dadus kona-ba produsaun ne'e, para depois ha'u sei fó ba iha Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonómiku, tanba ita iha CLN, Sentru Lojístiku Nasionál, ne'ebé tutela ba Vise-Primeiru-Ministru nian. Ne'e duni ami sei, ha'u enkontru tiha ona iha ho diretór sira iha horiseik, ne'e duni ha'u hetan ona dadus, mas ami presiza kompila didi'ak para depois kuandu ami entrega ba iha Vise-Primeiru-Ministru ne'e, dadus ne'ebé loos, hodi nune'e CLN bele bá sosa iha munisípiu sira ne'ebé. Tanba mós, tanba ida fali ami mós ko'alia ona ho Komisaun Funsaun Públiku atu ba oin, karik tinan oin, ne'e sei implementa programa ida, fó foos ba iha funsionáriu sira. Ne'e duni, ho ida-ne'e ne'e, ha'u fiar katak sei bele atrai ita-nia agrikultór sira, motiva ita-nia agrikultór sira bele halo natar. No mós ita husu ba sira atu bele halo natar dala rua, ba fatin sira ne'ebé mak ita kria ona kondisaun, ita halo ona infraestrutura báziku hanesan irrigasaun ne'e, ita husu atu sira bele halo natar dala rua, tanba agora governu ne'e hakarak atu sosa duni hare ne'ebé sira prodús. Daudaun ne'e Banku Mundiál fó apoiu liuhusi programa SAPIP ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, hamutuk tokon 21, hodi sosa mákina agríkola modernu sira, hanesan kuda no ko'a hare, no fó apoiu téknika ba agrikultór sira, hodi tuir prátika agrikultura di'ak, ho nune'e garante katak apoiu sira-ne'e bele motiva agrikultór sira no hakmaan sira-nia servisu, nune'e bele atinje objetivu hodi aumenta produsaun rai-laran no redús importasaun foos. Benvinda Ximenes, Simeão Ximenes, GMN.